Merhaba, serinin ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk videomuzda horlama nedir, uyku apnesi nedir, tanısının nasıl konulur, neler horlama veya uyku apnesine neden olur gibi konulardan bahsetmiştik. Bu ikinci videoda ise çocuklarda horlama ve uyku apnesinden bahsedeceğiz. Çocuklarda uyku apnesi en az yetişkinler kadar sık görülür ve en az yetişkinler kadar ciddi bir durumdur. Horlama ve uyku apnesi olan çocukların ileride de horlama ve uyku apnesi adayı olduğu artık neredeyse kesinleşmiştir. Anne babalar çocukların horlama veya uyku apnesi olduğundan nasıl şüphelenirler? Bunun en basit yöntemi tabii çocuğu gece horlarken görmeleri veya apne ataklarını görmeleridir. Bir defa horlama olması veya bir defa apne olması bu tanıyı koymak için yeterli midir? Hayır, tabii ki değildir. Biz haftada en az 3 gece bu durumun olmasını isteriz ki bizim için anlamlı olsun. Başka bulguları nelerdir çocuklardaki horlama ve uyku apnesinin? Ağız açık uyuma, uykudan sıçrayarak, çırpınarak uyanma, geceleri alta kaçırma, uyku düzensizliği olması, gündüzleri uyuklama, çocuğun davranışında değişiklikler, huzursuzlaşma, okul başarısının düşmesi, dikkat eksikliğinin olması, konsantrasyon bozukluğu gibi şeylere yol açabilir horlama ve uyku apnesi. Bu hastalığın önemi nedir peki? Düzenli uyku alamayan bir çocuk haliyle gündüz uyuklayacak, bu dikkatin azalmasına neden olacak, konsantrasyon bozukluğuna neden olacak, okul başarısı düşecektir. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki hiperaktivite ve dikkat eksikliği olan çocukların ciddi bir kısmında horlama ve uyku apnesi vardır. Yine enürezis dediğimiz, nokturnal enürezis dediğimiz gece altına kaçan çocukların da ciddi bir kısmında horlama ve uyku apnesi olduğu yine çalışmalarda gösterilmiştir. Peki hangi çocuk grupları risk altındadır horlama ve uyku apnesi için? Öncelikle tabii bademcik ve geniz eti büyük olanlar. Bunun dışında burunla ilgili diğer hastalıkları olanlar, burnunda doğumsal kitleleri olanlar, burnunda polipleri olanlar, alerjik rinit olup burun etleri büyük olan çocuklar. Bunun yanında dil büyüklüğü buna yol açabilir. Hipotiroidi gibi, trizomi gibi bazı hastalıklar çocuklarda dil büyüklüğüne neden olabilir. Bunlar da horlama ve uyku apnesine neden olabilmektedir. Yine hava yolunda darlığı olan çocuklar, larynx dediğimiz gırtlak bölgesinde veya trakea dediğimiz nefes borusunda darlığı olan çocuklarda horlama ve uyku apnesi görülebilir. Bunun dışında bilimsel bir veri değil ama bunu kişisel tecrübe olarak paylaşayım. Genelde bademcik veya geniz etini alınmasını önerdiğimiz çocukların aileleri şu şekilde bize bilgi veriyorlar. Benim de küçükken bademciğine alınmıştı veya işte abisinin, ablasının da küçükken bademciğe alınmıştı gibi bilgiler vermektedir. Yani birinci derece akrabalarda da bademcik ve geniz eti büyüklüğü olması aslında çocuklar için de risk olabilir. Bunun da aklımızda bulunması gerekir. Çocuklarda horlama ve uyku apnesi nasıl konur? Tabii öncelikle ailenin bize anlattıkları önemli. Ailenin anlattıklarıyla birlikte bizim muayenemiz tabii ki önemli. Biz muayenemizde çocuğun bademcik büyüklüğüne bakarız. Endoskopla çocuğun geniz etinin muayenesini yaparız. Çocuğun dil yapısını, çene yapısını değerlendiririz. Boyun yapısını değerlendiririz. Çünkü çene küçüklüğüyle seyreden bazı hastalıklar da aslında Pierre-Robin sendromu gibi, Treacher-Collins sendromu gibi sendromlar da çocuklar uyku apnesi için risk olabilmektedir. Ailelerin çocuğun uykusu esnasında horlamasını kaydettikleri bir video kaydı veya apnesini kaydettikleri bir video kaydı bizim için değerlidir. Ama horlama ve uyku apnesinin çocuklarda kesin tanısı, altın standart tanısı, polisonografi dediğimiz uyku testiyle konmaktadır. Tabii günümüz koşullarında küçük bir çocuğu onlarca kafasına, göğsüne, çenesine elektrot bağlayıp bir gece evinden farklı bir yerde uyutmak hem aile için hem çocuk için kolay bir yöntem değildir. Gerçi şu anda gelip kendi evinizde test yapan firmalar da var, uyku testi yapan firmalar da var ama maalesef hala günlük pratiğimize girememiştir bu çocuklarda uyku testleri. Polisonografi dediğimiz uygulama peki bu uyku apnesi tanısı için şart mıdır? Şimdi şart değildir. Şimdi yetişkinde uyku apnesi ile çocukta uyku apnesinin tanı kriteri farklıdır.
Bir önceki videoda dediğim gibi hatırlarsanız belki horlama ve uyku apnesi farklı iki hastalıktır yetişkinde. Çocuklarda ise bu çok iç içe geçmiştir. Yetişkin birisinde horlama uyku apnesi diyebilmek için saatte ortalama 15 defa apne hata görmemiz gerekir. Başka bir hastalığı yoksa. Ama çocukta ise saatte sadece bir defa apne hata gördüğümüzde yani ortalama yani saatte bir defa nefesi ortalama olarak 10 saniyeden fazla duruyorsa bir çocuğun biz buna o çocukta uyku apnesi var deriz. Dolayısıyla bu iç içe geçmiş durumdan dolayı illa polisomnografiyi rutin pratiğimizde kullanmamaktayız. Ailenin anlattığı ve kendi muayenemizle de bazı durumlarda karar verebilmekteyiz. Çocuklarda uyku apnesinin tedavisi nedir diğer sorumuz. Şimdi Amerika'da bu işle ilgilenen iki tane büyük kuruluş var. Bunlardan birisi Amerikan Çocuk Hastalıkları Akademisi, diğeri de Amerikan Uyku Tıbbi Akademisi. Bunların yayınladığı rehberlere göre uyku apnesinin tanısı çocuklarda, düzeltiyorum, uyku apnesinin tedavisinde ilk basamak çocuklarda bademcik ve geniz alınmasıdır. Ve yine aynı kuruluşların rehberinde görülen başarı istatistiğine göre ise %100'e yakın, özellikle geniz ve bademciği büyük olan çocuklarda bademcik ve geniz alınması %100'e yakın çocuklarda tedavi sağlamaktadır. Bizim kişisel tecrübemiz de bu yöndedir. Bizim sık karşılaştığımız diğer bir soru, hocam biz bu çocuğun bademciğini aldırmasak, sadece geniz etini aldırsak olmaz mı? Tabii bu sorunun iki tane nedeni var. Bunlardan bir tanesi bir efsanedir. İşte bademciğin üst solunum yolunun bekçisi olduğu, bademcik alınırsa üst solunum yoluna giren enfeksiyonların bademciğe uğrayamayacağı için direkt işte akciğerlere ineceği gibi bir efsanedir. Bu efsane bilimsel olarak kanıtlanmamıştır. Yani bunu kanıtlayan herhangi bir veri yoktur. İkinci neden ise bademcik ameliyatının geniz eti ameliyatına göre biraz daha ağrılı olmasıdır. Ve ameliyat süresinin uzamasıdır çocuğa bademcik ameliyatı yapılırken de. Tabii şu an soğuk bıçak dediğimiz klasik yöntemleri kullanmamaktayız bademcik ameliyatı yaparken. Teknolojik cihazlar kullanmaktayız. Bu hem ameliyat süresini kısaltmakta, dolayısıyla çocuğun aldığı anesteziyi azaltmakta, ameliyat sırasındaki kanama miktarını azaltmakta, ameliyat sonrası ağrıyı da daha kabullenebilir hale getirmektedir. Bademcik ve geniz eti alınması dışında çocukta uyku apnesinin bir tedavisi var mı? Evet, CPAP dediğimiz burun maskeleri var. Kimlerde tercih ederiz? Öncelikle genel durumu ameliyat için uygun olmayan çocuklar, genel durumu bozuk olan çocuklar, kanama bozukluğu olan çocuklar, nörolojik hastalığı olan çocuklar da öncelikle CPAP tercih edebiliriz. Kulak burun boğaz hekimi çocuğun uyku apnesi nedeninin bademcik ve geniz eti büyüklüğü olduğunu düşünmüyorsa CPAP tercih edebiliriz. Veya çocuğun bademcik veya geniz etini aldık ama uyku apnesi hala düzelmediyse CPAP'ı tercih edebiliriz. İkinci videonun sonuna geldik burada. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.